Haluni hera be alla radio kilingo menyo konte ratanga. Isafo le rima manyingo menna wuli kaki o senata nyalema. Iyo tero kuwoku nada muto mambe wala ba o seketi nyalo leti. Emade mafin dima wo memeno kinora. Iyo kudima lu memeno. Mo himantumba wo se fole kadaun itumba feri ko boy la kole ya bani menno koto iwo borito itati fantara poto men kasiya woti bari inya mo lonne ko mo me wandi lara mo keno iyo e kanna la mo sila saku mo kurungolu bawo ame wo me wolu se mutale ratanga tero lu jan ani anya fe alunga wa woto foye ganna rendez-vous dimma kunto bendula dafi wala anda kenyi ba akedoy tun tambitale dron khila stok kafu wo dron lemu malo ni sa tu jokino mun keda to nyale mo ngasiya mangagali bari na kete rita boje fusite tulante bulu ni khani gagabi nse do kafu yem men khasiya labantu moti ikhanna silang do tuta sinin setambin sanati ikhame iyo Bajen bari be mun ke ganja okay ntamanya nang ko to benna ba fomu iyo kento nyalemu ibe mun no kante fusi produit doron nemo ngata kan tarde ta dondi nko golea do bembulu ntummi na tale fes nkon se karambi wura seta abu noma ekolol wo kan ni tora adu menyadi atun tanya to diale kun wura abalo tumbe gandi limbi sakom na miro to asefisia ni ba fe setambi centre la ka basotay ini sege bara manjare yalla ngado sanne Julien kaf ñoko dobulu adun adama ngole agende comme centre la amanyin khabasolu sambe doto mela no ila basolu Kenya ni lonne generico lelumo adum nena gatale nte balanna le wotu mon kanu c'est la vie à Ratanga c'est la vie à Ratanga c'est la vie à Ratanga Ratanga that's life Ntuma mira ninkeni se nyogon famu note abelek inte bendinte Julien la ko lewe hamini telingon ni luben sakili le mial soto adun sakili dron hata bari ngalo nasi kilisane I khalo doko mu khamari ndingoleti amia famu no kise silani maje kuku tambe kele ma hakkilo bo mulayla janna ma fana abelalin ne fo konte bendin jam fana membori khanne fon sa jam fa korsama anin don itedo ikamu mira mem mira khan fen siyama mela ban na nyaad to nyale mu nganna place so to ja bari fana haramba fe khasagira tanga ikhalo asita dunia bete baroti tuma do isi mira ifamma
Ay kanu moko. Asa keno harama are to khodo so ton dafe. Gana musu. Ibe di mobio. Ibe di. Mbeta ha. Awa. Bese walin kende bawo ngeje bendi. Abele ki bese geli. Mobio bende ma kan kende. Wo sende ma kan to fonyoke. A radio bele din ningo nyimma. Wo xanyine. Iyo bara be sinandi jaxu. Hari wo kan samba hôpital la dum be lalen ka ba kende. Aman son na mel. Bari mun keta. Aman kendele. Ayi tanantal. Bari mun na bete. Assistant lemu. Abe sagi la lera tanga. Mun Aba fe khambula khasagi baro la central. Bari wo me keno. Ame wo kenon telula. Abe bendinja. Adun telu hajo bama. we adum birabe jam mo hol radio bele kende yama amentel bulano. Be nyamon khadem pour akhanna taha. Fo ha ko fo radio communautaire. Bintu ni jangar tol la lon. Nte dum dugo mo hol. Ko nga fero sotole. Na kha nungo soto comme yaay. Asisi. Nteri khoto afonye itumbe muso nyini hanko di iteba mba fe ngi ñoxonje fañi Ala sitaro vestiaire. Joki. Ni la kukun tangolonne nga sungu tundi nga do jele men si tulomu ani man ba fatege ya xam xa fanya itele ba gaga asimunke ni nga fa lier nange sayen ka fi ñoxo membe mairie la te me nga mira xoy mu ko kendo leti Me fengo nyunu gaga. Wo mu khumoleti. awa me fusi fo mo xey ni ra dimma ila godi marani ngo donding Abiye ni mo men sa balo ge ya xamunune. Ay. Awa tuteng ni wo ko te nyogonna. awa inin dindingol si sagi luoma ndum me fusi fo wotumu Men sa gi xasigi ya tugu. Sanya gani. Ki ira bojan sile. Bari Ite bojan. Xani je jan tugu. Emade tenku. Muketa. ima fusi je folo Emade. Ika doko diyama pour arite. Si taga futala ribe kuja hole kirala. Mun albe songo kan. Fusi. Aseta gaje na kaju fusi tato. Isa be fo non telie emade. Ika lon konsi madema. Awa, afonye. Kuolu gole ata je wakato nyinula ani memu takuramatu. Dondi. Nga kuo fo emade. Adu nga fo nye ko mimmen jusoto nga fo. Ya fa maramatu zitare ya fam. Naka fu nyoko ya be molimma. Ndun ta fe ha betinya. Eyam Fatima. Afele. Ini sege. Wonyalemu ntel musol bole fi. Binyanya li ramenke kunu pefla. Kunyimalemu bawo ka musol la preservatif ita. Purilulu sterile menu sepingi. Fo kapotulu. Ani khanya fo beyen kende afeke nyami. E xalo.
ala ni barako nta fe silan ka taxa baro nginin dugu bato e ka dispensaire baro dia nyin kende alunde mangantara mumbila kawdi ngo bena kan di kan kela sigon bawa akono malim sanje jelu bala tanni lulu ataku bari donni wo ba kule jon tigimu ke ba ko to memena saate to senadula dafi alqalo qarfandingolu nyimu kiramu nyimaleti ase moko fate geya tariya malo na hanyin kende yama memba hono bayi mbikirinta ala hamu fele bella lingala alu senkili nimpotindingo nyinkurata munne hake me do soto wakato dolla aka avansi sabata nse do bonal la sabanjangola sonta nsata tefana ni se do bolal no sabanjangola wote basiti nse poto do nati alu sungutu me wotumo ramatu ete kunta bendula nati le khibaro soto ila kube hammeni emade mumbe ni roko baten fusite adalita menna aba fe doron fonse sagi ngata la kanta nyamenna wo doron ngalo ne ko kudo bi khono to filen inta fe gafon eni musu jomanu tumbe khumaka minnu dalita na la bibliothèque la nko foyte kiliya khumole fo khanyente haketunye allo nko abulay kololemo a jangarutale kende foy xa samba urgence centre la ngi danda ngawa ngatax alo hakkilo sigi abo be fisiya ame mesila al sajeno bari mun khasoto abe masilandine analyse lu xamé mayit empoisonné lolé bari ñadi empoisonné ko me sango le jetta yelo ma ani mbasi kasse gagal tani no men waxto tambita ni be no hondi ay ali mundi alhame alhana silam alhame abu mansiya mammi ala tantulim asa jarano tariya alhame okay tenku akuwa man kende bari tala akan silang ntele hake bari nga baso sambe doto awa wonte fusiti yamade itumba fexa kunyimake itumba fexa abu dankum ha itummi yalonno ntun san hakkilo to wala tumba fexa godo do ay mara atuten khason ko yifama wome fusina fa emade abu be kiselale na nyinte fusiti afonye imara sela khibaro soto labantaje la tubami atumbe yelan yilani aisha la kol abi wo nyaxa namiroto ate bendin kende abele kibisilandi o jetale gole abiku hey afonye wandi hakkilo se mo xoma de male rachel kaf ñoxole julien ngami ka tumba fi xatambi europe atarambe dun lo xulungola mo rachel xola ne ba malo safa ñame tuma do julien fango nyam ma fula en ata fulaye mu ko sita la suto ram pour yimi ako kumatente namiroto ngadolo ne men si khuma yenno asita ihanna silan sama felen se munkeno awa alo kanan to nenni no hataha name nse katya ko la fa kha sono ya isonta e dimmuso kha fonyenne akaw dingola ko la adu ngalo ne kende wo se gole ya mennati allo dimba ya khono na ngata halwoma asekeno nganne ya nyimale balla bari almetel la ko nyanyi famuno dindingo nyi kha famuta sanyi bawa khono malem doxo me fusino ñano be mu xanna gol yalu fo lum tangulien ibe men jaxan luwama ni ba fe kha telen ta tulay ni ya khata khadulasi awa
idinga man ku golenke akawu dinga ni mba fe khade ma soto même manke futuoti ri fanga dogo jela ke ta munti ala futuo kola atunte menku wotu ma dun tumu dindingoleti namiroto ntumbe menku dunia men tun se be sewa dindingolu katara khero kono ani rafello za kuwo fo sani dugutigoye keba men telefono senna lugol ya jarano nene manyi kusifa kacha ni muso al tulol bi jalen ko falol al tafi mume kana mire ya lu falien bare na miro to di meto sagi tugu ha wole khatila ndoko muso segeta jakunin ko wala barko jareta khasege dondi ame gole ya ibulu bawo ante diminima sanyi tafi akhasege te na miro to se fendo kele me la hido ta alien bari ni ndoxo sato fo la boda bita hundi min be jata abondingo la analyse lu khono te parastamol te comme ana hamira nyamen ka hadiyam alo xamu mira khono me enquête le dayla miya tuno basi kese kurungolu khagaga tanga kono gole ya bale be mokolma dingo be nyaadi ala pronostic vital khaninne ko tala sila i khanati le centre la taria bari asekano dolo me sans wo sotono a fota nyelle ko kamar ninglu baso gaga kane makidala balon tan terrain dafe fo kamari ningolu balek ning ku fisa lelu kela i hakkilinta nyale duila i ba fi hagodo soto nyawo nyande assistant tumme ku siaman ke kane jan dindingulu yenja bari o be tuta nyama kabira ngatakata woto fa hanale isahuma ibedi ibedi ha besi noxa tanante asita ibedi mobi abedi asita tanante tana wonte ide dum inin sage fo ile kililola mbese walin ne xana janxi di muso ma fele wote fusiti asita nyinne mu bokiti xamen kili sing ma ngola fana amu kafu ñoxole ani sigi ñoxo abi diali male a xagnin kende asima xolle jele ke kende balemu ndunsi jetuma wo mbese wali na ñoxonjela inin sage mbi tantula aluna ngatakan segi ama fele mu fato leti tunyinata ko nyamu xaku kende baake adun mbafe ni muso xataxa mbenali sañi asita itele xa keñi dunya musolu be xono nin xije ju sasi sumayele kende nte sino waxa mume nte namoro ke xam nga kilo be bi xam awa wo xanse wale bari asita iba fe xam futu ila ku xam bole awa fay rabunya dundi bari xana yila wo ko la nagagalo be do di xama nsila baluno nga tute nta fe sila ganyin ku façon ke filita leto nimisato imiya tuteng ngeta ila patron obe mu fala nakalo e gaga ko mala salongo khono fana ame taxano teng ibato bele gaga ni wonte be gere balele nati li fama xamme tuma men na ngambang khaka musite ko nya sabanyo xoma atumba fe xala don na etana pour xayitan na ka mu ke bete baleti ko ite dum kisita jadi la bangola be felicité le xanna kisi atumbe dimindi nga xamo biyo men jokki anata ako boku yeng akala ku nyalo bula khalo mo biyo xanna mele bisa kumma adun ka fero soto fise tuja nyame ntarambe kulungo tala tariya khimira le benala munkela malo memire xanne ko fonga sagile fana bari nta fe xamo ko nulu be bula mo biyo ba fola le contestate mo ko lu fe na miro te si mira suoto na se tarano
c'est bien. Avec Sila le, Rana Sila. Ngaji ante takakanya mamume. Ibe hamene abula kola. Bari ngalon kuku tambeje. Nti ibulala. Ni manson ka kumanya. Nga kuja kubaleke. Tala ka baso kumo fanyele. Imi tawo ma. Ila miro te kunyi malik. Ntung ba fe ka kunyi make. Kagodo soto puru xana luwo sara. Bari nte fosi soto la sila. Ibe mun fogante. Nson taka kere mo min se moko baloge ya gag. Ndung ka kiro. Nga fani ya foye. Si tara ya yan fama. Mbini misalin kende. Ngilalan na yati niya. Sa tara nga produit jako gaga. Muso dolu ye minu. Tumba fe ribalol geya. Ngalon nen kime yan fama. Nga cool beti niya. Nakafunyo kaya ka kendele. Fusi mi ati yano. Ya ibe sinoha. Dondi. Fonga ko do fiye. Mesila nin Julien la kola. Jean-Paul le kha fonye. Tilisiama tambita. Julien tumba fe kha khulungota pour khata Europe. Bari mun nay man fusi fonye. Ikhaje tumbe men foka. Inyam ifandan kunnale. Ikhaje sani dokhole khajo bi masila. Emade Tumba fe mineral iyo nga enquête ni ndayelele abu ni kuja ko nyimmen bulati nyokonna nte le khabasi kesolu sa inya mo be fola nyenne al khabasi keso jaho nyin soto nyamem al ga gagale lani no lonne kuwa togole ata silam quartier mo dol dunata le centre la soto i bex abula jangoro ñogone sto Namiro talo khalo ne fa khaba mba fe khasagi le ratanga. Ngalo ne ko bopu sila dia o ikhala ama fo ikhatule assistant ngano le khake la keti Ahan sewa jaxu bawo albenna sewa le fe bari meson noy la ñinen xaroma bari ni te jambe pef ko ke la ñadi bari félicité sen na place otana e xam musolu ni xarfan dingo lu belon sa te xono lu ngalon ne yaay bintu anin Christine si de malen To nya kon sa dema. Félicité kusantale PF kelele no. Barinte. Malon sa ke ñadi ni assistante ja. Oh bintu iselan nanno dispensaire ni be bulu kende bale xona anite inin sege ratanga je ndoko kebe je menyano be makende lumya bulano wonya asita ini sege ngaku beto le ke khinat yange ani fana be mun kala docteur la inin sege mesagi la le ngala hidota mennu sila mani mo korosino i munyento ki la ko molu me katara i bedeni ani ki la dimina famu la wala le ko lelu mi teri kendoluti teri ya kendolu seto megenne tagane i me sano harna katara le talaketa ko le te ba asita ani yayi
tero se tarole kosima bara me yelo fitayma eyo terolu teri nyomalu tema sonko se keleno bari khatara tama manaite wole khake teri ya nyamule khato muta khatara ibala balu kan kachala idai di nyokonna awa naramatu inin sege kende e khayitale e madela ko tono bele teriala korsa asitan emade ani magar kela fangote khame boy mume bari aboy wo boy aka wule ki lotu ratanga tero menu be jan ani anya fe alu khanna ngina mume on terel be nyoko mbulu